saudara se-Nusantara. Hari ini kita mereview yaitu sumur yang sangat unik di Dusun Sumber Gurit, Desa Katemas, Kecamatan Kudu, Kabupaten Jombang. Nah, di samping saya ini adalah masyarakat sini di Dusun Gurit. Namanya Bu Sulastri. Nah, sejarahnya itu gimana, Bu? Sejarah itu sumure niku nemu wonten tutupe ical. Nah, tutupnya itu terbuat dari batu atau batu ya? Nggih, turune Mbah Buyut, kula niku ditanggani Mbah Buyut. Kula niku mboten semerap, tasih alit turune kula niku. Critane ngoten. Terus enten tiyang macul-macul kok enten toya ten jero nyemplung-plung ngoten enten krikile, nggih, enten krikile nyemplung. Terus ditingali kok enten sumur. Sumur niku mboten damel, sumur niku ndiki ambak. Tapi boton pas jero niku botoan. Sudah pakai batu bata ya? Nggih, enten botone empunan. Batu sak njero niku. Ten lebete niku. Seperti kayak sumur tiban lah ya. Nggih, sumur tiban. Ceritane ngoten lho. Nah niku sakniki niku klebu tanah kula tumbas iki. Ceritane tumbas iki. Klebu tanah kula ngoten lho, Nak. Ngoten ceritane niku ngoten. Terus dimanfaatkan sama masyarakat sini tuh dijenengaken Sumber Gurit. Sumbere mriki gurite ten wingking itu prasasti ya. Prasasti niku. Ndugine niku turene nggih sareng. Ndugine niku. Ketemune sareng nggih. Enten watu njegunggo, enten sumur ndugi ngoten ngoten. Critane niku ngoten. Boleh lihat-lihat sekitar sumur. Nggih, kantuk mawon iki ngali-ngali. Nah, seperti apa sumurnya kita lihat langsung keadaan sumurnya. Yang kata Bu Sulastri ini adalah sumur tiban Sumber Gurit ya. Karena waktu penemuannya pun tidak sengaja. Kita lihat. Langsung kita lihat ke dalam keadaan sumur ya. Ya, ini dia sumurnya. Dan ini konon katanya dibangun oleh apa ya? Dibikin masyarakat Surabaya yang dulu pernah punya nazar di sini. Akhirnya terkabulkan doanya. Terus punya sedikit rezeki, beliau bikin ini cungkup ini. Sumur tiban Sumber Gurit. Karena ada juga batu unik ini teman. Nah, ini dia. Ya, ini batu kayak stalaktit ya, kayak stalaktit, stalagmit. Nah, ini batunya kayak keong. Ini kayak batu stalaktit ya. Khas Pegunungan Kendeng ini. Karena daerah sini masuk wilayah Pegunungan Kendeng ya. Nah, ini di sekitar sini banyak pembibitan apa ya, bonsai.
Ya, ini sumur tibennya. Nah, ternyata masih terdapat apa? Batu-batu kuno ini. Karena tidak jauh dari sumur ini ada prasasti Nggurit ya. Kemungkinan ini masuk apa? Masuk zaman Erlangga, Prabu Erlangga. Bentuknya sudah tidak lingkaran lagi ya bagian atas karena tanah gerak di sini ya, termasuk tanah gerak. Kurang terawat sekali sumber Tiban, sumber Nggurit ini. Padahal masa Prabu Erlangga. Di sini juga sering dilakukan apa ya? Orang-orang dari luar itu melakukan ritual tertentu di hari-hari tertentu juga di kesini. Nah, ini buktinya. Ada apa? Bekas dupa. Nah, ini bekas dupa. Ini bekas dupanya. Nah, sumurnya benar-benar apa ya? Secara alami, nggak apa ya? Nggak bisa berbentuk lingkaran yang bagian atas. Sumber Tiban, sumber Nggurit. Era Prabu Erlangga. Jadi sebelum apa ya, Majapahit. Dan di daerah sini termasuk wilayah Medang, Kemulan. Itu yang dulu kalau ada pengen mandi ya pakai jambangan itu. Ini zaman dulu kalau mau mandi pakai jambangan ini. Cuma sayang sudah tidak berfungsi, dipakai buat apa ya, menyemikan bibit bonsai, bakalan bonsai. Nah, kita keliling. Yang pemilik lahan sini ini juga apa ya, budidaya bonsai. Ini cantik ini bonsainya ini. Wah. Oh, cantik ya. Yang minat bonsai bisa langsung komentar di kolom video, karena ini juga ya sama dijual. Untuk harganya relatif, langsung aja hubungi ke pemilik bonsai ini. Nah,
Dan itu pintu masuk dari jalan desa Sumbergurit. Memang kalau dari luar tidak kelihatan ya, karena tidak ada penunjuk jalan mau arah Sumbergurit ya, Sumber Tiban Sumbergurit. Tapi kalau yang di sana ada penunjuk jalan ke Prasasti Sumbergurit. Sumur Tiban Sumbergurit. Nah, sangat sejuk ya. Cukup sekian review hari ini di salah satu situs Sumber Tiban Sumbergurit era Prabu Erlangga, yang lokasinya emang dekat dengan Prasasti Sumbergurit, Dusun Sumbergurit, Desa Katemas, Kecamatan Kudu, Kabupaten Jombang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.